Hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, mahana pae. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau, tē tāmau noa ra te faʻaearaʻa ʻohipa i te ADT, tē tāhuri atu ra tātou i roto i te maha o te hepetoma e ʻaita e nuʻuraʻa i roto i te mau fārereiraʻa. I tōna pae, ʻua ani te tōmitera teitei ʻia ʻimihia te rāveʻa nō te tātara ʻoiʻoiraʻa i teie fifi haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. I tōna pae, ʻua tupu te fārereiraʻa rotopū i te faʻaterehau o te mau paturaʻa e te mau tiʻa ʻaupūpū nō te tuatāpapa atoʻa i tō rātou parau i te mau rāveʻa e au ʻia ravehia, ʻia au te hiʻoraʻa a vetahi mau fatu tētē, ʻua iti roa te mātete ʻohipa, ʻāreʻa rā i tōna pae, tē haʻapāpū ra te faʻaterehau ē, e 6 miria ʻo tei faʻataʻahia. E nō te tuatāpapa atoʻa mai i te tumu parau, e fārerei mai tātou ʻāraʻuaʻe i te raʻatira o te piha o te paturaʻa rarahi a te fenua, maoti rā ia Maui Neri. I roto atoʻa i teie veʻa nā tātou, e hiʻo mai tātou i te ʻaito tā tātou, maoti ʻo Kyle Rivas, i niʻa paʻi ia i teie ʻare nō teie tahora pape mātarohia e te nūnaʻa farāni i Pari iho, e ʻere te ʻare tāpoʻi nō Haʻapaʻe, e heʻe atoʻa ra hoʻi tōna ʻiri faʻaheʻe, haʻapāpūraʻa atoʻa i te pae hopeʻa o teie veʻa nā tātou. E ʻiriti ra rā i teie fārereiraʻa nō tātou, teie piʻiraʻa a te pū Arras, ʻia vai ara noa tātou i mua i teie maʻi e Tōvi, ʻia au i tā rātou mau tuatāpaparaʻa, 17 ā feiā ʻo tei roʻohia i teie tirotiro i tō tātou nei fenua, e piti i rotopū ia rātou ʻo tei faʻaruʻe roa mai i teie mahana, ʻaita atu e rāveʻa nō te pāruru e te ārairaʻa, te faʻaturaraʻa ia i te mau faʻaueraʻa, e te faʻaʻohipa atoʻa raʻa i te mau pāruru vaha, e te mau pāruru ihu. Te oraraʻa tōtiare i teie nei, tē tāmau noa ra teie faʻaearaʻa ʻohipa i roto i te taiete ADT. ʻOia, teie tiʻaʻau nei i teie mau tahua tauraʻa manureva nā tātou i Porapora, i Raʻiātea, i Raʻiroa, e i Faʻaʻā atoʻa. Tei ʻō nei tātou i roto i te maharaʻa o te hepetoma, e ʻaita te mau manaʻo i tū atu ra, e i tōna pae, ʻua ani te tōmitera teitei i te faʻatere o te taiete ʻia ʻimi ʻoiʻoi mai te mau rāveʻa nō te tātara i teie fifi, hau atu hoʻi tē piri mai ra paʻi te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa. Théophane Teritua, Hubert Liao, te mau haʻapāpūraʻa, hiʻo mai. Teie te rata o tā te tōmitera teitei i ʻāfaʻi atu i te faʻatereraʻa o te tahua tauraʻa manureva. ʻAita rā te faʻatere i pāhono noa aʻe, tē ani nei te tiʻa o te hau nui ʻia tātara ʻoiʻoihia te mau fifi o te faʻaearaʻa ʻohipa, inaha, tē piri mai ra te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa e rahihia te ropa tētē e rave i te manureva, ʻua tāhiti roa vetahi i teie mahana. Il faut ʻia haere ʻoiʻoi mai, 1 hora nā mua aʻe, ʻaore e 2 hora. Mea ʻua ʻite ʻoutou e maumau. Voilà, te reira. Mea rahi taʻata ʻia maumau ia mātou, nō terā mea, nō terā mau ʻohipa tupu noa ra. Parce que tupu nā terā mau mea mai terā, tō mau motu ʻua te ʻati. ʻIa ʻaureva rā mai moni reira. E taupupū paʻi i te reira, retard tō mātou avion, alors, mea fiu tō tīaʻi noa. ʻIa ʻai ʻoe tae ʻoe mea hiʻo tō ʻoe maʻi pauroa, e aha te huru. ʻA teie nei, tō tae mai vau i ʻō nei, e tē hoʻi ra vau hiʻo tō mau moʻotua, alors, tē hinaʻaro faʻahou e, e tupu faʻahou mai te taere o te manureva, tē hinaʻaro tāpapa tāʻu mau moʻotua. Toru hepetoma e te taupupū noa ra, faʻanuʻuhia te mau faʻarevaraʻa, taupupū te mau rereraʻa, 37 tereraʻa manureva tei tāpurahia i te tāpati, nō te haere e tiʻi nā piahi e 1500 tamariʻi nā te mau motu nō Pōrīnetia. Rātou i haʻamata i te haʻapiʻiraʻa i te mahana piti i muri nei, tītauhia te mau taiete manureva e faʻatano i te mau rereraʻa ʻia au i te mau hora ʻohipa a te feiā tupu auahi. Tītauhia mātou e taui faʻahou i tā mātou mau hora rereraʻa, e faʻatano atu ai i te rahiraʻa feiā tupu auahi i terā, i terā tahua tauraʻa manureva, nō reira, ʻua taupupū roa tā mātou tāpura ʻohipa, nō mātou, e nō te mau horopa tētē, nō te ara, e tō te fenua nei. E tātaʻipiti faʻahou ia te mau rave ʻohipa tā mātou e tuʻu, nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau tīteti, e mea rahi roa atoʻa te horopa tētē e amuamu nei. Qui bien sûr sont mécontents. I te pae o te feiā i faʻaea i te ʻohipa, ʻua faʻatumu roa i tō rātou vāhi tāmāʻaraʻa i tō rātou pūhaparaʻa i te tauraʻa manureva. ʻAita tā rātou mau aniraʻa i tāuʻahia, ʻāfea ānei rururaʻa i rotopū i te mau tiʻa ʻaupūpū i te faʻatereraʻa. Tē faʻaea noa ra rā, nā pae piti, i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa. I tōna pae, ʻua haʻapāpū atoʻa mai te faʻatere o teie taiete ADT, e faʻatae ʻoia i tāna mau pāhonoraʻa nā roto i te tahi ʻepititore o tāna faʻatae atu i mua i te mau pape veʻa ananahi e poʻipoʻi. 987. E iva noa ʻātete 2007 taiʻo mahana haʻamanaʻoraʻa ia i nā feiā 20 o tei faʻaruʻe mai i roto i teie nei ʻati manureva i tupu nei Temaʻe i te matahiti 2007. Tē haʻamanaʻo atoʻa ra tātou i taua poʻipoʻi ra, ʻa Heva e ʻo Pōrīnetia, teie te 17 ra o te matahiti tō rātou faʻaruʻeraʻa mai, ʻeiaha tō rātou parau ʻia haʻamoʻehia. Tō tātou i te tumu parau. E aha atu ra te faʻanahoraʻa nō te mau paturaʻa rarahi. ʻUa matara nei te mātete nō teie nei mau tētē paturaʻa, inaha, ʻia au te pū nūmeraraʻa Te Hau, ʻua ʻitehia te tahi toparaʻa i te mātete, i te faito ʻaore tōma 5 i niʻa i te 100, i teie poʻipoʻi, ʻua fārerei atu te mau tiʻa ʻāupupu pāruru ʻohipa e te faʻatere hau Jordi Chan, nō te faʻatae atu ia i tā rātou mau aniraʻa. Hei ariʻi tahi ata, Miriko Vonfo tō mātou tei fārerei atu ia rātou. ʻAita ʻo Brian e haʻapeʻapeʻa ra, tē tere maitaʻi ra tāna ʻohipa tāpūraʻa fenua. I niʻa rā i te vāhi ʻohiparaʻa, tē fārerei nei ʻoia i te tahi mau fifi, tā te rahiraʻa o te mau rave ʻohipa o te paturaʻa e fārerei atoʻa nei. Te fifi i ʻō nei, ʻaita i navaʻi i te mau ʻōfaʻi nō te faʻaoti i te patu. E hau roa atu, ʻua taui te mau tarifa. Hōʻē noa matahiti ʻua tātaʻi piti roa. I teie taime, ʻua hau e pae paturaʻa tā Brian e haʻapaʻo ra i Tahiti nei. Là, on se rend sur notre chantier, sur les hauteurs de Erima, où il y a du déblai de terre à effectuer, à peu près 1000 mètres cubes. Te fifi ra i teie mahana, hōʻē anaʻe vāhi faʻaruʻeraʻa repo e vai nei i Punaruʻu, e i teie taime, ʻua ʻīroa ʻino. Te fifi ïa nōʻu, ʻaita e vāhi faʻahou nō te faʻaruʻe i tāʻu repo, e mau roa ïa tāʻu ʻohipa. Te vāhi, e piti matahiti te taere nō te fifi. I teie poʻipoʻi nei, ʻua fāriʻihia te mau tiʻa ʻāupupu o te paturaʻa e te faʻatere hau Jordi Chan. Rāveʻa nō te faʻaineine i te mau paturaʻa i tārenahia e te hau fenua, e te faʻaʻiteraʻa i tō rātou mau fifi, ʻoia te varavararaʻa o te mau materia, e te itiraʻa te ʻāpī a te tahi mau taiete, i te faito e 25 i niʻa i te 100. Tē tāfifi nei te paturaʻa tō tātou fenua, nō te ravaʻi ʻore te mauhaʻa e parauhia ra te parau ʻōfaʻi. Taʻa iho ra, haere roto ki te hora pape, e ʻohipa ʻino hoʻi ia tei reira, te mahana ʻua tāpaehia, e tē ani nei mātou te hau fenua, e tauturu mai, ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe e haerehia i roto i te mau ʻāfaʻa, i roto i te mau niho, hoʻi ra te mauʻa, e faʻaea hoʻi te pāraʻu i roto i te hora pape. On reste inquiet. Tē peʻapeʻa noa ra mātou, nō te mea, ʻua topa faʻahou te mau poroʻiraʻa nō te matahiti 2025. Sur 2025. E ʻua ani mātou i te faʻatere hau, ʻia hiʻo atoʻa mai ʻoia teie fifi. Soit traité. I roto i tā rātou mau aniraʻa, ʻua tītau te mau tiʻa o te mau ʻāupupu, ʻia haʻamauhia i te hōʻē pū hiʻopoʻaraʻa nō te paturaʻa, ʻia nehenehe te reira e arataʻi ia rātou i niʻa i te mau tauiuiraʻa o te mātete e haere mai ra. Fārerei mai tātou i tā tātou manihini te faʻatere teie nō te piha ʻohipa te faʻatere hau Jordi Chan, Maui Neri, Maui, ʻia ora na, māuruuru i tō tāua fārereiraʻa, tē faʻaroʻo mai ra tāua te tumu parau, tē faʻaroto mai ra ʻoe i teie nei mau hepohepo e vai ra i roto i te mau fatu taiete, e aha tā faʻatere hau, tā ʻoutou i nehenehe e pāhono ia rātou i teie pō? E, nā mua roa, ʻia ora na Vito, e ʻia ora na i te nūnaʻa i mātete nei ia tāua i teie pō. E, nā faʻatere hau i faʻaoti, faʻatupu te rururaʻa, e nā rururaʻa e piti i roto i te matahiti, hōʻē i te ʻōmuaraʻa matahiti, e hōʻē i te ʻāfaraʻa matahiti, nō te haʻamāramarama i te mau fatu taiete, i niʻa i te ʻohipa e ravehia nei e mātou, e nō te hōroʻa atoʻa e hōʻē hiʻoraʻa ātea i roto i nā ʻāvaʻe e haere mai nei, e nō te faʻaroʻo atoʻa i tā rātou mau, i tō rātou hepohepo, e nō te hōroʻa te tahi mau pāhonoraʻa. Teie nei, tē faʻaroʻo mai ra ʻoe te hepohepo, tē ʻimi ra rātou te tahi vāhi tāviriraʻa ʻōfaʻi, te tahi vāhi hōroʻa i teie nei mau repo tā rātou i tātara mai, e aha te pāhonoraʻa faʻatere hau? E, mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻitehia te toparaʻa o te nūmera o te mau ʻōfaʻi, nō te mau paturaʻa, e mea huru fifi nō mātou nei, e nō nūnaʻa atoʻa, nō te mea ʻua maraʻa roa te moni hoʻo o te mau ʻōfaʻi i te taime. E, nō reira, ʻua faʻaoti faʻatere hau nā mua ra ʻa tahi, nō te faʻaʻoiʻoi te mau aniraʻa parau faʻatiʻa, nō terā, nō te haere e pao i te mau ʻōfaʻi, nō te taepu te ʻōfaʻi. E ʻua hinaʻaro atoʻa faʻatere hau i te tātaʻi i te ture, code des mines parauhia ra, nō te faʻaʻohi te mau vāhi tāviriraʻa ʻōfaʻi. Tāviriraʻa ʻōfaʻi. Teie nei, tē nā ʻō mai ra ʻoe, e rave te tahi mau parau faʻatiʻa nō te tae pū mai te mau ʻōfaʻi i roto i te mau ʻānāvai pape, te reira ānei tā Faʻatere? ʻAita, ʻaita, parau nei te mau ʻānāvai pape, te mau taepūraʻa e vai nei i roto nā, te mau fenua i ʻitehia ra. I ʻitehia ʻoe, i te matahiti 2001, ono ʻāvaʻe paha nō te noaʻa mai te mau parau faʻatiʻa. E i te taime, ʻua topa i te faito e piti ʻāvaʻe. Teie nei, Maui, mea pinepine tō paʻi te faʻaterehau e faʻaroʻo noa atu te vaha tō tātou faʻaterehau, mea ʻārahi moni. E 6 miria, e 6 miria, hiʻo noa hia ra te ʻohipa, ʻaita e ʻohipa i ʻitehia ra i te mata o te taʻata, ʻānīnā. Tē vai ra hoʻi terā mau mātete a te hau, e hōroʻa i roto i te mau taiete tā tātou. E, tē vai nei te mātete a te hau, i tōna hoʻi faito mātauhia, mea rahi te mau ʻōpuaraʻa e faʻahaerehia ra, e te mau ʻohipa e tupu nei, e te mau taime e tāfifi atoʻa te tereraʻa o te pereʻoʻo nō te mea, mea rahi te mau ʻohipa e ravehia ra tō mātou faʻatereraʻa. Teie nei, ʻua faʻaʻite te faʻaterehau, ʻua tārimahia e 6 miria paʻu faʻaau, e te mau taiete e ravehia, e rave nei te mau paturaʻa, e mea rahi te ʻohipa. Hōʻē hiʻoraʻa. Hōʻē hiʻoraʻa, tē vai ra terā taura manureva i Tikehau, tā mātou e haere, e tuʻu te mōrī, ʻia nehenehe te mau manureva e tau i te pō, nō te mea ʻua ʻitehia hōʻē maraʻaraʻa te mau feiā e tere nei i ʻō. E tē vai atoʻa ra te taura manureva nō Katiu, teie ʻaturu nō Vaiaua e Hitiʻa, mea rahi te mau ʻōpuaraʻa. Tē vai atoʻa nei te mau uāhu, nō te mea ʻua ʻite ʻoe, mea huru moni te mau uāhu i roto i tō tātou mau motu. Tē vai ra terā ʻōpuaraʻa i te uāhu nō Niau, e nō Reao atoʻa. Nō reira, ʻaita, ʻia au hiʻo, tē haere noa nei te mau ʻōpuaraʻa, e te mau ʻohipa i roto i terā tuhaʻa paturaʻa. E hōʻē atoʻa mea e tano e parau, ʻua haʻapoto atoʻa te taime nō te ʻaufau i te mau taiete, nō te mea ʻia ʻite ʻoe nā piti matahiti i maʻiri. Toru ʻāvaʻe, maha ʻāvaʻe. Toru ʻāvaʻe nō te ʻaufau, e teie nei ʻua topa i raro i te piti ʻāvaʻe. Nō reira, ʻaita, tē tūtava nei mātou, ʻia nehenehe e haʻavitiviti terā mau mea, ʻia nehenehe terā faʻahoturaʻa e tupu. Te uiraʻa hopeʻa nāʻu, e aha atu ra te mau tumu rāʻau tā Faʻaterehau paʻi e haʻatiʻatiʻa nei i roto i te ʻāpurororaʻa nāna, e tāmau noa te mau tumu rāʻau e tāpūpūhia. E, mea te mau marumaru. I te hiʻaraʻa mai terā tumu rāʻau i Pōvanaʻa i te matahiti i maʻiri aʻenei, ʻua ani te faʻaterehau ʻia rave i te hōʻē māʻimiraʻa, hiʻopoʻaraʻa i te mau tumu rāʻau atoʻa i roto i te ʻoire nō Papeʻete. ʻIa ʻite mai te huru te mau tumu rāʻau. E ʻua ʻitehia te mau tumu rāʻau, ʻua pē. E aha te tumu? Te tumu, te taʻata ïa. Tē rave te ʻohipa i pīhaʻi iho i terā mau tumu rāʻau, pē atu ra i te tumu rāʻau. E teie nei, mea tano hoʻi ïa, mai te peu e te rāveʻa faʻahou, tātara. Tātara terā mau tumu rāʻau, ʻeiaha e topa faʻahou i niʻa i tō tāua nūnaʻa. Maui Neri, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻapāpūraʻa, māuruuru atoʻa. ʻAita e ʻāmuiraʻa mai, i roto i teie nei veʻa nā tātou, faʻahaʻamanaʻo atoʻa atu nei tātou, a Jordi Chan, ʻoia tā tātou manihini ʻāraʻuaʻe, nā roto i te veʻa reo farāni. ʻĀreʻa rā, tō tātou faʻaterehau te haʻapiʻiraʻa, Roni Teripaia, ʻua faʻaoti e te haʻavā uiui i teie poʻipoʻi e tuʻu iāna i roto i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, ʻia au te tītauraʻa o tāna i faʻatae atu i tō tātou faʻaterehau, tē faʻahapa nei te haʻavā uiui iāna i tōna faʻahitiraʻa te tahi mau parau mataʻēraʻa i te nūnaʻa farāni, ʻāreʻa rā nō Roni Teripaia, tē haʻapāpū ra ʻoia ē, ʻaita roa atu, te mea rā te manaʻo o tōna pāruru, ʻia au tōna tiʻaraʻa taʻata, ʻeiaha rā, ʻa tōna tiʻaraʻa faʻaterehau, uiuihia atu e Patrick Sinsing. Te mea tā mātou e tītau ra i teie mahana, ʻia ʻite te ture, ʻaita ʻo Roni Teripaia i rave i te tahi ʻohipa faʻahapa, ʻaore rā ʻaita ʻōna i rave i te tahi ʻohipa tano ʻore, tiʻa ʻore. Te mea ïa tā mātou e tuʻu faʻahou i mua i te ture. Tuati atu mai e te parau nō teie nei haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa i Pirimera, ʻua faʻatupu te ʻoire nō Faʻaʻā, mai roto atu i tāna pū tōtiare, tāna ʻōpereraʻa tauihaʻa haʻapiʻiraʻa nō te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa. ʻAti noa aʻe i tāna mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻōpereraʻa tauihaʻa tei ʻōmuahia mai te ʻāvaʻe Tiurai ra, haere mai ai i teie nei ʻōmuaraʻa ʻāvaʻe nō ʻAtete, i Farahei, Vaiaha, Teroma, e i teie nei poʻipoʻi ʻua faʻatupuhia e Piafau, 100 puta haʻapiʻiraʻa, pute haʻapiʻiraʻa te taʻatoʻaraʻa, te mea rā te manaʻo o te mono tāvana Terry Tehau, ʻo tē uiuihia atu e Teofan Teritua rāua Belia. E tei faʻarahia mai. Rā tamariʻi, tē fānaʻo i teie mau pūtē i teie nei mahana, nehenehe rā tātou e parau ē, ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi haere mai ra te fare haʻapiʻiraʻa i Faʻaʻā nei, e ʻere ia 400. ʻUa hau atu ia te 400. Terā rā te nehenehe e ʻōpere nā tā tātou mau tamariʻi, tā tātou mau parau fatu ʻohipa, i faʻaineine mai teie ia mau tauihaʻa nō te ʻōpereraʻa i tā tātou mau tamariʻi. ʻAita atu e parau ra i tā tātou mau tamariʻi faʻaitoito i teie nei tomoraʻa haʻapiʻiraʻa. E reva roa noa tātou hoʻi mai i te mea i te fenua Raivavae, nō te faʻahiti atoʻa mai i te parau nō teie nei fārereiraʻa rahi a tō Tuhaʻa Pae ʻo tei hope atoʻa ananahi, nō te onoraʻa o te taime rātou ʻa faʻatupu ai, mā te tāhōʻē i nā fenua atoʻa i roto i te haʻatūʻaro, te vaʻa, te paʻiraʻa pōpō, te taoraʻa pōro, e te vai atu ra, nō tāvana mā, mea faufaʻa ʻia tāhōʻēhia tō rātou huiraʻatira i te mau piti matahiti atoʻa, e haere roa rā tātou i te taime e fārerei i te tāvana nō Raivavae, maoti rā ia Bruno Flores, nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau. Tāvana, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra tāua, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie pō. ʻOia, ʻia ora na, ʻia ora na Pōrīnetia Tahi, ʻia ora na tō Māʻohi Nui. ʻĀreʻa na tāvana, nehenehe ānei e parau i te taime, nō te mea tē piri atu ra teie nei faʻanahoraʻa i tōna hopeʻaraʻa, nehenehe e parau i teie pō ē, manuia rahi teie nei fārereiraʻa nā ʻoutou i teie matahiti. ʻOia mau, ʻoia mau, e manuia rahi te ʻohipa i tupu aʻe nei tō mātou fenua i Raivavae nei, tā mātou e ʻoaʻoa maitaʻi, tā mātou e ʻoaʻoa atu i te Raivavae, ʻoaʻoa maitaʻi mātou, ʻua manuia te tāpura ʻohipa. Noa atu te tahi mau mataʻi e fāraʻa haere, ʻua manuia rā tā mātou tāpura ʻohipa, mai tā e haʻahiti te taere, tae hopeʻa atoʻa nō te haʻapiʻiraʻa i Raivavae nei, e, mea ʻoaʻoa nō mātou. Nehenehe ānei e parau i roto i teie nei fārereiraʻa nō ʻoutou, taime atoʻa nō ʻoutou te ʻaitauiraʻa teie nei mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou atoʻa tāvana mā, i roto i teie nei tuhaʻa, te tuhaʻa fenua e pārahihia ra e ʻoutou i teie mahana? Teie hoʻi, teie hoʻi te faufaʻaraʻa o teie mea heiva tūʻaro tā te Tuhaʻa Pae, ʻo te parau nō te haʻapiʻiraʻa, te haʻafaufaʻaraʻa i te feiā ʻāpī hoʻi rā nā mua roa, mea, nō rātou te tāpura ʻohipa nō te feiā ʻāpī, nō te tūʻaro, nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. ʻĀreʻa na tāvana, tāʻu uiraʻa hopeʻa, ʻia roa teie nei fārereiraʻa i nā matahiti e piti e haere atu nei tātou, nā vai e fāriʻi mai? Nō te reira vāhi, ʻaita mātou i haʻaoti atu, ānanahi mātou e kuku ai, mea ānanahi tō te ʻōroʻa ʻōpaniraʻa i te heiva tūʻaro tā mātou e tupu nei te fenua nei, e ʻia tahi atu e vai te fenua e fāriʻi mai te heiva tūʻaro i te tau matahiti i mua, i vai mua tātou. Tāvana Flores, māuruuru maitaʻi nō tō ʻoe faʻataʻaraʻa mai i te tahi taime nā tātou, nō te pō i roto i tā tātou nei veʻa, ʻaita atu ia e poroʻiraʻa atoʻa nā mātou, faʻaitoito i ʻoutou pāʻatoʻa. Tuaraʻa pōpō ʻāuʻa nō Oteania, faito 16 matahiti pāpū, e faʻaau atu tō tātou mau ʻaito nō Tahiti i te fenua Taratoni nō te tiʻaraʻa toru o te tupu ananahi i Avatea, tei pāpū ra te pupu o tei matara mai, ʻāmui atoʻa atu ʻoia i te fenua Qatar, nō teie nei tuʻeraʻa ʻāuʻa o te ao, nō teie matahiti i muri ia tātou. Pāpū atoʻa ra ananahi pō, e tupu ia te tuʻeraʻa hopeʻa rotopū i te fenua Aotearoa e te fenua Fiti, ʻoia tei matara mai, nō teie nei tuʻeraʻa hopeʻa ʻāuʻa nō Oteania, nō reira ʻaita atu ia piʻiraʻa i tā tātou pupu, faʻaitoitoraʻa hoʻi ia nō tā rātou tuʻeraʻa nō ananahi i Avatea. Tē piri roa atu ra tātou i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, ʻahani na, e aha te huru tō tātou ʻaito ia Kauli Vaast. ʻOia tei fāriʻi hanahana mai inanahi ra i te nūnaʻa Farāni. ʻIa au te mau faʻahitiraʻa, e te mau haʻapāpūraʻa, e raʻe tā tātou tamaiti nō Vairaʻo e faʻaheʻe mai ra, i roto i teie nei tahora pape, e vai ra i rōpū i Pari, mai teie e faʻaʻitehia mai e Théophane Terutua. ʻA hiʻo mai. ʻUa ʻauhia na te ʻānāvai i te feiā tataʻu, ʻāreʻa nō tō tātou ʻaito, mea faʻaheʻe roa ia i niʻa i tōna ʻiri faʻaheʻe. Kauli Vaast tei tiʻa roa mai i roto i te ʻānāvai piʻihia La Seine i te ʻoire nō Pari, i mua i te mata o te feiā mātaʻitaʻi. Tē ori haere noa ra mātou nā ʻō nei, e ʻua hiti mahuta mātou i te ʻiteraʻa hōʻē taʻata e faʻaheʻe ra. E ʻua nā ʻō mai mātou terā, ʻo Kauli Vaast paha. Tē parau nei teie vahine ē, ʻua hiti mahuta mātou i te ʻiteraʻa ia Kauli Vaast i te faʻaheʻeraʻa i roto i te ʻānāvai nō La Seine. Parau mau, e ʻere teie ʻānāvai mai ia te ahupoʻo ra te huru. Nō te fānaʻo i te mau ʻare, ʻua huti-roa-hia mai ʻo Kauli e te hōʻē poti. Mai reira, faʻaheʻe atu ai ʻoia, mai tāna i mātau noa i te faʻaheʻe i te fenua nei. Des sensations uniques à 15 000 kilomètres de chez lui. Hope te au i te faʻaheʻe i niʻa i te ānāvai piʻihia Seine. Hau roa atu rā te faʻahiahia, tei mua maitaʻi i te Tour Eiffel. I roto i te taime o te heiva ʻatuʻaro nui, ʻa tahi rā i ʻitehia i te reira, e ʻoaʻoa roa vau i te tāmata i te tahi mau ʻohipa ʻāpī. ʻUa faʻahanahana ʻo Kaoli i tōna fenua maoti te ʻori Tahiti. ʻO tāna i faʻaʻite atu i mua i nā rahiraʻa feiā mātaʻitaʻi. ʻUa ʻitehia tōna ʻaravihi i roto i te huru ē, ʻo tā te huiraʻatira e haʻamāuruuru nei i teie mahana. ʻUa haʻapoupou-atoʻa-hia ʻo Kauli Vaast e te nūnaʻa nō te fenua Farāni. Terā, ʻia haʻapoupou-faʻahou-hia tā tātou tamaiti, tō tātou ʻaito. Terā, teie mai te parau faufaʻa tāpeʻahia mai nō tātou i teie pō, tē tāmau noa ra teie nei fāraʻa ʻohipa i roto i teie nei taiete ADT, ʻua tupu na te mau fārereiraʻa, te mau tāuʻaparauraʻa, tae mai ra i teie mahana, ʻaita hōʻē parau faʻaau i tuʻurimahia, ʻia ani atoʻa i te mau ʻāpupu, ʻia ʻimi te peretiteni hau fenua te tahi rāveʻa, e i tōna pae. ʻĀreʻa rā nō te tōmitera teitei ra, ʻua faʻatae ʻoia i te tahi ʻepetitore i te faʻatere o te taiete ADT, ʻia ʻimi atoʻa mai ʻoia i te rāveʻa, ʻia matara ʻoiʻoi i teie nei fifi, tē pāpū atoʻa ra, e faʻatae te faʻatere o teie nei taiete te pāhonoraʻa ananahi, mai roto atu i te tahi ʻepetitore. Terā hope roa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru ā i tō ʻoutou fārereiraʻa mai mātou iā ʻoutou nā ananahi pō, nā Toma Teri te parau ʻāraʻi tā tātou veʻa parau ʻāpī e faʻaineine mai, taʻero ʻino tātou i niʻa i teie nei mau hōhoʻa nehenehe mau, nō te tamaiti tā tātou, iā Kauli Vaast, i roto i te tahora pape e vai ra i Paris. Terā mai. Bonsoir, bienvenue à Paris. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.